Mamma mia, ma che giornata 'e merda, mamma mia! Ce 'a faccio cchiù, ce 'a faccio proprio cchiù. Uè, mamma mia, 'a stammatina mo me sto assettando nu poco. Chill'uommene 'e sfaccimma me fanno fa bene terra. Oh. Te pare, te pare, ma ce ne sta quieta a me, ma come fa sta quieta a me? Pronto? Salve, la chiamo dal servizio clienti Enel Energia. Dicite. Qual è il suo fornitore? No, nun tengo niente. Come non ha niente? Sentite, nun tengo niente. Scusi, ma lei allora non paga la luce? Ma che te ne fotte a te, siamo a la sta corrente! Ma signora! Eh, ma che te ne fotte a te? I tengo di cazzo che mi fanno mettere a stamattina annanzi, ti fa cucina, lava i piatti, lava te, ma che capi? Ma mi sto aspettando poco culo in coppa, ti va, tu mi chiami, lo so, mi si fa la corrente! Ma signora! Ma vaffanculo!